Hamutuk ho ha'u Lauren Pires. Ha'u Boni Margon, iha programa Sista. Istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Olá, Sista Lovers sira hotu, loron di'ak. Loron solok, hamutuk fali ho ha'u Lauren Pires. No ha'u ita-boot sira-nia belun Boni Margon. Durante minutu balu nia laran, ami sei maluk ita-boot sira. Konserteza iha programa Sista. Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Yeay! Di'ak, Sista Lovers sira hotu, ami sente haksolok no kontente tebes tanba bele fila hikas fali mai hamutuk ho ita-boot sira hotu, hodi fahe informasaun sira ba ita-boot sira hotu, liuliu kona-ba informasaun rai-laran ninian. Di'ak, mós ba Sista Lovers sira mak hakarak atu hatete ba ita-boot sira katak roupa ne'ebé mak ami uza nafatin uza wardrobe Mana Lita Mana Lita Gallery. So, Mana Lita Gallery, thank you so much. Nafatin, halo. Ita pinky, pinky. Klaru, pinky. Pinky, pinky, tuan no pinky nurak. Iya, entaun ha'u tuan tan. Iya, tanba ne'e, obrigadu ba Mana Lita Gallery, susesu nafatin. Ba sira ne'ebé hakarak atu hetan roupa ne'ebé hanesan ne'e, bele kontaktu direta ba iha Mana Lita Gallery. Iya. Di'ak, ita ba informasaun dahuluk ninian, informasaun dahuluk ninian, ami hakarak fó sai ba ita-boot sira informasaun kona-ba Banda Natureza. Iya. Ih, ita kleur ona, eh? Kleur ita la rona banda ida-ne'e nia lian sira-nia múzika, ne'e ka lae? No, ha'u hanoin, Lauren, Banda Natureza ida-ne'e rasik, nia foin mak primeira vez iha programa Sista nian. Iya. So, ita orgullu tebes, obrigada barak ba banda ida-ne'e. I nia bele tama iha programa Sista. Klaru, konserteza. I tuir entrevista ne'ebé mak iha mós sira sente kontente, haksolok tanba bele hetan konvite, oportunidade, iya, konvite no mós oportunidade mai iha programa Sista ninian. Ida-ne'e ba mós sira esplika mós sira-nia istória foin sai tuan sira-nia istória, kona-ba sira-nia ezisténsia. I sira harii sira-nia banda ne'e hahú husi 2009. 2009. Ya, 2009. Quer dizer, 11 anos tiha ona. Wow, ne'e. Kleur. Ya, ya, ema bele dehan bahasa karik termasuk kleur. Ya, kleur. I ita rona katak nia mós lakon tinan barak ona, foin mosu fali. Mais ou menus tanba saida? Mais ou menus tanba saida, Lauren? Ya, tanba sira sibuk ho sira-nia atividade, eskola, servisu, ferik-oan, doben. Ne'e Lauren mak ko'alia, ha'u la hatene ida. I pela mais mós sira rilis sira-nia álbum. Ho nia múzika sira kona laran hotu kedas. Asik. Kona laran hotu kedas. Kona fuan karik ho? Kona fuan hotu kedas. Ba sira fuan kanek ka lae? Ba iha hotu kedas. Ne'e iha hotu kedas. Sé mak fuan kanek ne'e bele langsung rona sira-nia múzika, direta rona sira-nia múzika. Ne'e ba, Sista Lovers sira mak agora fuan kanek ka lae bele, orsida bele rona múzika husi Banda Natureza nian. Banda Natureza band nian. No mós ne'ebá sira-nia múzika ne'e halai liu ba real life. Real life. Tanba ne'e ha'u hanoin atu hakarak hatene informasaun kle'an liu kona-ba husi Banda Natureza ninian, tuirmai ita lori ita-nia Sista Lovers sira hotu bá haree hamutuk. Check it out. Hei Sista, múzika metin ona ho moris ema nian. Até balu halo múzika hodi sai hanesan empregu ida hodi hetan lukru uitoan. Iha realidade, papél múzika importante liu ba nesesidade emosionál ninian. Múzika mós sai hanesan arte ida iha ne'ebé kria husi ema atu atinje ninia furak. Sein múzika, mundu sente triste. Tanba múzika la'ós de'it fó divertimentu, maibé mós bele hasa'e vontade moris no bele haforsa mós mentalidade ema ida nian. La'ós de'it ne'e, husi múzika mós bele hasa'e intelijénsia ema ida nian. Wainhira ema ida rona múzika, bele hamoris vontade, ikus mai, bele hafanu no halo fresku kakutak, hodi hanoin ne'ebé mak fresku no pozitivu. So Sista, sé de'it bele rona múzika atu nune'e ita bele iha nafatin hanoin pozitivu ba kualkér situasaun ne'ebé mak iha, no liuliu iha ambiente servisu no família. Husi múzika mós bele halo ema kriativu liután, hodi espresa ninia sentimentu, tantu sentimentu kontente ou sentimentu triste. Depende ba kompozitór ida-idak ne'ebé mak hamosu múzika. Dala barak mós, kompozitór sira hamosu múzika bazeia ba esperiénsia no sentimentu ne'ebé mak sira iha. Sosista ko'alia kona-ba múzika iha edisaun ida-ne'e, nafatin hakarak promove múzika rai-laran ninian, liuhusi banda no solo. Iha grupu banda ho naran Natureza, sei fahe informasaun ba Sista hotu, liuliu ba juventude maluk iha ne'ebé de'it ita-boot sira iha, no akompaña programa ida-ne'e. Natureza Band ne'ebé mak kompostu husi Ivo Silva hanesan vokalis, Eric Martins, midista, Dio Carmo, gitar, Olegário Silva, drummer, sira hahú hamosu sira-nia banda iha tinan 2009 liubá, ho genre pop modern. Ya, Natureza sempre hamosu buat hotu ne'ebé furak tuir nia natureza. No liuhusi múzika furak sira hanesan Ó La Sente. Ha'u sente duni ona, wainhira ha'u hakuak ó, ó toba iha ha'u-nia kabas, dansa ho ha'u, ha'u sente. Ó De'it Doben. Ó sempre la'o iha ha'u-nia hanoin. Ó halo ha'u sente duni furak domin nian. Ha'u la'ós liafuan ne'ebé signifika barak. Konsidera, Kanek, no seluk tan. Karik domin ne'e la murak mean, ha'u koko kuidadu ona. Banda Natureza sai hanesan banda ne'ebé mak gosta liu atu hananu múzika Timor nian, ne'ebé sira rasik mak kria liuhusi realidade moris nian ne'ebé mak iha. Ha'u nasare nakonu ho domin, fihir ne'e mós la hanesan baibain. Tansá ó nunka deskonfia, ha'u iha domin ba ó. Wainhira loron matan monu, lori ha'u ba iha tasi ibun. Fó nia imajen mesak furak, espera ó mai ha'u-nia murak, ó di'ak ka lae. Oke, Sista Lolo sira, hamutuk fali ho ha'u Loren Pires. I ha'u-nia sorin iha ona banda Natureza Band. Ye, benvindu mai iha programa Sista, ida-ne'e primeira vez banda Natureza Band mai iha programa Sista. Ye, basa liman tiha lai. I durante ne'e ita nunka rona, Sista Lolo sira mós nunka rona ona Natureza, lian husi Natureza Band. Lakon tiha ona durante tinan hira nia laran. Bele esplika uitoan tanba saida mak ita-boot sira la halo atividades durante tinan hira nia laran? Durante ami la iha, lakon tiha husi mundu ida-ne'e, entaun ami ida-idak sibuk nia eskola, balun servisu. Entaun, depois de iha oportunidade, ami kontinua fila fali hanesan ami-nia tempu barak liu ami lakon prepara ba ami-nia álbum segundu. Oke, sin. Foin lalais sai. Ida-ne'e, sin, foin lalais ne'e single kedua husi álbum segundu. Oinsá ita-boot sira-nia sentimentu tama ona iha programa Sista ne'e? Foin primeira vez banda Natureza Band tama iha programa Sista. Di'ak, sentimentu ne'ebé ke kontente. Hanesan mós kolega artista sira ne'ebé ke mai aprezenta ne'e, sin, ami mós mai ne'e sente kontente tebes. Maibé iha ami tanba ne'e, ami sente ladún kontente tanba ami la kompletu. Sin, kolega balu sei kontinua halo eskola iha Indonézia. Sin, só ami na'in hira de'it ne'ebé ami hanesan paradu uitoan kontinua hanesan múzika ne'e, ida-idak hala'o nia servisu. Aleinde ida-ne'e, ami mós agora prepara hela ami-nia álbum ba segundu, ho títulu Domin Sem Promete. Entaun ami atu hatún ida-ne'e, ami-nia múzika ne'e, iha foin lalais ne'e tanba kleur demais, entaun ami hatún uluk single segundu ne'e, depois de ami sei prosesu tan múzika tuir be. Formasaun ida agora ne'e, ha'u bele dehan dala ualu ona karik. Antes ne'e barak, troka bá, troka mai, troka, troka, troka. Agora to'o ohin loron ne'e, ha'u bele dehan formasaun ba dala ualu. Agora ami iha haat, ha'u hanesan midi, kolega Ivo hanesan vokál, Olegário hanesan drum, no kolega Dio ne'e ohin seidauk la iha ne'e, entaun nia hanesan gitar. Jadi agora ne'e ami ema na'in haat. Ó sempre la'o iha ha'u-nia kona-ba banda Natureza nian rasik, bele esplika tan ba Sista Lovers, para Sista Lovers sira bele hatene. Ya, ami-nia ezisténsia hanesan banda, hanesan ami hanesan iha, ami ida-idak iha abilidade no mós iha kapasidade hanesan liu hanesan mundu múzika. Ami harii iha 2009. 2009, iha dia 5 February, sin, kleur. 11 anos, sin. Kleur. Sin. Ami hamriik, sin, kleur tiha ona tanba ho ami-nia hanesan kolega di'ak ne'e, troka mai, troka mai, entaun ami iha hanesan ne'e, iha problema, problema hanesan ne'e, ho tan kolega. Sin, eskola balu, depois, i agora daudaun ne'e, ami hanoin para atu prepara ba ami-nia álbum segundu. Ami-nia álbum segundu ida-ne'e, espera katak iha bele inspira kolega banda foun sira foin-sa'e, bele kria sira-nia obra, halo sira-nia obra rasik. Ha'u la'ós liafuan ne'ebé signifika barak. Natureza Band mós esplika liután kona-ba sira-nia múzika foun ne'ebé lansa foin lalais ne'e. Husi múzika ne'e rasik hakerek-na'in husi sira rasik, no sira mós fó hanoin liután ba joven sira hotu katak, hakarak hananu múzika tenke kria obra rasik, no labele gosta hananu ema seluk nia múzika. Ami-nia ezisténsia ami hakarak hanesan múzikus Timor rai-laran, ita prioridade ba ita-nia obra, kria rasik ita-nia obra, atu nune'e bele hatudu, i depois de sa'e mai, sira mós hatene para atu halo rasik. Labele hanesan iha, hanesan ita hatene barak ona, múzikus balu gosta halo hanesan ne'e hanesan. Atu husik ó, buka fali domin seluk, sei la iha hanesan ó, ó kompletu tebes mai ha'u. Sira mós hatutan liután kona-ba rilis múzika iha 2018, no múzika ne'e rasik ko'alia kona-ba hetan ona domin lalika buka tan seluk. No mós múzika ida fali ko'alia mós dala ruma ita gosta ema, maibé ema ne'e la sente. Ha'u sente duni ona, wainhira ha'u hakuak ó, ó toba iha ha'u-nia kabas, dansa ho ha'u, ha'u sente. Matan ne'e subar buat barak, fuan ne'e hakarak deskobre. Ibun ne'e to'o. Sin, múzika ami foin rilis semana hirak liubá ne'e, ho nia títulu Ó La Sente. Múzika ne'e single daruak husi ami-nia álbum segundu. Ya, oke. Entaun, múzika ne'e hakerek husi kolega Ivo. I husi múzika ne'ebé mak ami ko'alia foin rilis ne'e, ami ko'alia liu kona-ba dala ruma ita gosta ema, ema la sente. Entaun, ida-ne'e ba imi-nia real life. Entaun imajina de'it, tanba imajina ne'e livre, entaun imajina. Jadi, ya, husi múzika Ó La Sente hatudu katak mane ida gosta loos feto ida. Entaun, feto la sente. Ne'ebé, iha momentu ne'e nia imajina de'it, imajina dansa ema, hakuak ema, estima ema, kuidadu ema, mas iha mehi de'it. Oh, iha mehi de'it. Sin. Ne'e mak maun sente hanesan ne'e ka lae? Ai, barak. Lori ha'u ba iha tasi ibun, fó nia imajen mesak furak. Espera ó mak ha'u-nia murak, ó di'ak ka lae. Di'ak, Sista Lovers sira hotu, antes ita atu kontinua ba perguntas tuirmai, ha'u hakarak fó aprezenta uitoan lai. Maun Olegário, ha'u rona dehan maun Olegário foun iha grupu banda Natureza ne'e ka? Sin, molok ida-ne'e, ha'u-nia envolvimentu iha mundu múzika nian, hahú husi wainhira forma banda ida iha eskola sekundária nian, maibé tanba impaktu husi eskola, tan ne'e banda ne'e la iha atividades atividades barak, tan ne'e ha'u molok sira halo sira-nia videoclip ba álbum foun ida Domin Sem Promete ne'e. Hetan bolu husi sira, tan ne'e ha'u mós kontente no envolve an iha banda ida-ne'e. Envolve an iha banda ida-ne'e durante tinan hira? Ita bele dehan, wainhira ha'u envolve iha ofisialmente ne'e, ita bele dehan fulan rua ka fulan tolu liu ba kotuk ne'e. Entaun foin fulan tolu ka fulan rua ba kotuk. Molok ida-ne'e ne'e ha'u hanesan additional drummer ba sira banda Assinatura ida. Ah, tá. Entaun, oinsá maun nia sentimentu wainhira sira bolu, maun, mai tama tiha Natureza bem. Oinsá maun nia sentimentu kona-ba ida-ne'e? Foufoun rona ida-ne'e. Se ita bele onestu de'it karik, ha'u kontente tanba molok ida-ne'e ha'u mós hanesan fans ba sira-nia banda ida-ne'e. Ui, ídola, ídola. Ídola wainhira sei SMA ne'e, gosta rona lagu husi Natureza, sin. Múzika ida-ne'e mak paling gosta ona? Ah, pasti. Ode Doben. Ode Doben. Ode Doben. Oke, ita bá asiste hamutuk lai, ita bá haree klip uitoan kona-ba sira-nia múzika Ode Doben. Check it out. Hamutuk ho ó, ha'u hatene saida mak fiar. Hamutuk ho ó, ha'u hatene saida mak esperansa. Hamutuk ho ó, ha'u hatene saida mak domin. Ha'u fiar ba domin ne'ebé ó tau esperansa ba. Mak ode doben. Ó sempre la'o iha ha'u-nia hanoin. Ó halo ha'u sente duni furak domin nian. Ha'u la'ós liafuan ne'ebé signifika barak. Di'ak, ohin sira sira asiste ona múzika kona-ba sira-nia múzika ohin Natureza Bem, maun gosta loos ida-ne'e, sira-nia múzika ohin ne'e. I ha'u hakarak husu ba maun sira, múzika ida-ne'e ne'e, nia konsep oinsá, sé mak halo múzika ida-ne'e? Di'ak, múzika Ode Doben ami rilis iha 2018, 2018. Múzika ne'e hakerek husi Ivo. Múzika ne'e atu dehan ba ema katak, karik ó sente domin iha ona ó-nia matan, keta hadoin atu koñese tan domin seluk. Asik. Entaun, nia official video ne'e hetan ajuda husi NH Films, maun Francisco Ismenio. No halo ba script writing, halo ba editor ne'e, ami rasik mak halo. Maun husu ajuda husi kolega balun on shoot, sin. Ida finalize múzika ida finalize, music video ida finalize release ne'e. Ida-ne'e mós nia konsep halai liu ba saida? Hanesan ohin ha'u dehan, music video ba Ó La Sente. Entaun, múzika ne'e ami haforsa de'it ami-nia letra. Letra ne'ebé Ó La Sente, entaun, nia konsep ne'e halai liu ba bazeia ba letra ne'ebé ami hakerek. Atu haforsa de'it ami-nia audio, entaun múzika iha Ó La Sente ne'e, hanesan ha'u dehan, dala ruma ita gosta ema, ema la sente, entaun ita imajina de'it. Sin. Imajina, ita putar. No music video ne'e ami hetan ajuda mós husi kolega Azio Oliveira, nia hanesan DOP ba ami-nia klip ne'e. No restu ne'e ami rasik mak halo hotu. Ó toba iha ha'u-nia kabaas, dansa ho ha'u, ha'u sente. Matan ne'e subar buat barak, fuan ne'e hakarak deskobre. Ibun ne'e to'os, ibun ne'e to'os. Kalan fulan naroman. Music video ne'e rasik, dezafiu saida mak maun sira hasoru durante halo múzika ne'e, no mós ba iha video ne'e rasik? Di'ak, ami-nia video ne'e, ami halo produsaun ne'e tanba fasil mai ami tanba kolega Eric rasik mak halo video, nia rasik mak edit, sente ladún difikuldade ou dezafiu mak hasoru ladún iha tanba só ke iha de'it mak hanesan player, no mós hanesan tempu, hanesan tempu hotu. Tanba kolega ne'e mós servisu, full. Entaun ami halo produsaun ne'e iha sábadu ho domingu. Sábadu, domingu. Sin. Dezafiu seluk ida mak hasoru mak estúdiu. Estúdiu. Ezemplu, dehan ita iha múzika, ita atu lori ba estúdiu, ita tenke antrian. Tanba agora múzikus barak, ne'ebé ita tenke pasiénsia. Sin, sin. Ita espíritu hakarak atu halo atu prodús, mas tanba ita-nia estúdiu mínimu, Timor laran mínimu. Entaun, ita tenke pasiénsia. Pasiénsia. Sin. Dezafiu hasoru mak ne'e de'it. Oke. Entaun, planu ba oin ba Natureza Band nian rasik oinsá? Sin, ami planu hela agora, daudaun ami hala'o hela ne'e mak ami-nia álbum segundu ho títulu Domin Sem Promete ne'e iha múzika 10, múzika ida mak ami rilis tiha ona, Ó La Sente, múzika tuirmai sira-ne'e ami sei iha prosesu ofisiál vídeo hotu. Sin, ami, sin, iha álbum ida-ne'e ami prepara filme múzika ida. Ne'e, hanesan dehan iha múzika rua iha istória ida. Múzika ne'ebé mak ami prepara ba filme múzika ne'e mak títulu Laiha Laran ho Kanek. Jadi múzika rua ne'e sai ba istória ida. Sai ba istória ida. Sin. Ne'e iha proses, proses. Proses hela, iha planu nia laran, sin, iha planu hela. Totál husi álbum primeiru, álbum segundu, bele dehan múzika 20. 20. Sin, maibé maske la sai ho álbum, iha single, iha álbum ida, múzika sira-ne'e ami konsege fó sai tuir single, ida, ida, ida. Ó hatudu ona, ha'u haree ona, fuan ne'e la fó. Sosista, juventude hirak ne'ebé mak envolve an iha banda Natureza ne'e, hakarak enkoraja juventude maluk atu kontinua hatudu talentu ne'ebé mak iha. No labele taka an ba mundu ho talentu ne'ebé mak iha, atu nune'e bele sai hanesan parte importante ba dezenvolvimentu rai doben ida-ne'e nian. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba kolega múziku sira. Nafatin halo múzika Timor laran ne'ebé mak ho kualidade. Halo atu ha'u sujere di'ak liu ita halo rasik, duké ita kopas ema nian. No ida tan, mai ita hamutuk halo múzika Timor, no halo barullu Timor ho kreatividade. Di'ak, ha'u iha mensajen barak ida ba maluk timoroan sira. Hanesan agora ita mai iha era ne'ebé ke globalizasaun, ita koko para atu kompete ita-nia ideias no mós obra ne'ebé ke ita iha. Tanba liuhusi mundu ne'ebé ke kompetitivu, lalika lakon ho kolega sira seluk, ema mundu sira seluk, oke? Hakat hatudu ba saida mak ita iha. Ba joven sira, kontinua promove nafatin ita-nia kreatividade iha múzika nian, ho ita-nia talentu ne'ebé mak ita iha, atu nune'e hatudu ba mundu katak ita Timor mós bele. Promove ita-nia artista. Ya, iha segmentu daruak iha idola Tjilik Michelle, ne'ebé mak sei fahe mós istória ruma ba Sista. So, nafatin iha Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ya, Sista Lovers sira hotu, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami oferese ba ita-boot sira hotu husi banda Banda Natureza Band. Iya, tanba ne'e ha'u hanoin, husi ami na'in-rua, Lauren, ami na'in-rua susesu nafatin, dezeju susesu nafatin ba iha grupu, Banda Natureza ninian. Natureza Band nian. Atu bele susesu liután iha ita-boot sira-nia karreira, no keta haluha nafatin koopera hamutuk ho Sista. Atu nune'e ami bele foti nafatin informasaun sira kona-ba ita-boot sira. Yep. Ya, ita husik hela informasaun kona-ba Banda Natureza ninian, ita hakat fali ba iha informasaun seluk. Informasaun seluk. Iya. Maibé, hanesan ita dehan katak dehan iha Timor iha banda barbarak no iha ema ne'ebé mak joven, loos ka lae? Iha kanta solo. Maibé, aleinde ida-ne'e iha mós alin ki'ikoan balun ne'ebé maka ita bele dehan katak nia hakarak utiliza duni ninia tempu ba buat ne'ebé mak nia aprende ka nia hatene, loos ka lae? Sin, nia talentu barak tebes, maun Boni. La'ós iha singer de'it, maibé modeling, dancing, wow. Tanba ne'e ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba Misha dala ruma orsida ita-nia sister lovers sira hotu daudaun ne'e kuriozu loos, hakarak atu hatene. Hakarak hatene. Hakarak atu hatene liután. Nia hatene tiha ona, maibé hakarak atu hatene liután saida maka ita entrevista ho Misha, loos ka lae? Mas iha ne'ebá mós nia esplika barak tebes ba nia music video ne'ebé mak finalize release. Ko'alia mak iha ne'ebá, iha barak liu, nia konta barak liu kona-ba nia music video. So, ami lakohi ko'alia tan iha ne'e, di'ak liu ita bá asiste hamutuk de'it. Tuirmai. Sister Lovers, antes ita dada lia ho Michelle, iha mós informasaun husi Almamor ka Asosiasaun Múzika Timor-Leste, ne'ebé halo ninia konferénsia pers hodi espresa sentimentu ne'ebé mak durante ne'e rai hela. Liuhusi portavós Paulino Pacheco, iha deklarasaun ida ne'ebé ezije ba governu atu tau matan mós ba artista no múzikus rai-laran nian. Komunikadu imprensa. Deklarasaun hamutuk direitu autór ba propriedade intelektuál. Timor-Leste tama ona tinan 20 ninia independente. Prosesu konstrusaun Estadu la'o daudaun ba oin. Maibé husi sikun seluk ami nu'udar sosiedade artístiku sira sente moris aat liu ou diskriminadu no marjinalizadu iha Repúblika Demokrátika Timor-Leste nia oin. Iha prosesu terseira lejizlatura nian, Parlamentu Nasionál hala'o ona knaar hodi halo lei hirak ne'ebé importante tebes hodi kesi no fó kbiit ba organizasaun Estadu nian atu serví di'ak liu ninia povu. Ami sente kontente ba aktu lejizlasaun iha dala tolu lejizlatura ninian ne'ebé ke hola konsiderasaun boot no mós ba lei direitu do autór nian. Parlamentu Nasionál, espesialmente ba Komisaun F ninia deputadu sira, imi merese hetan ami-nia apresiasaun no orgullu boot tebes iha nasaun ida-ne'e. Durante prosesu lejizlasaun ne'e, hetan apoiu maka'as mai husi nai deputadu sira tomak tanba sira identifika poténsia ou difikuldade no problema artista sira-nian. Atu fó importánsia ba dezenvolvimentu sosiedade artístiku sira-nian, maka ami hahú halibur malu hodi organiza artístiku sira hotu hakarak hasa'e lian ba Parlamentu Nasionál atu governu tuirmai bele hanoin no kria netik lia ruma lei no protesaun de direitu de autór ba. Eric Rosário, hanesan prezidente Almamor, mós husu ba nai-ulun sira no liuliu Parlamentu Nasionál atu reabertura ba lei direitu de autór no propriedade intelektuál. Eric mós husu atu tau konsiderasaun ba artístiku sira iha Timor-Leste. Almamor ho organizasaun artístiku sira hotu, liuliu komisaun ne'ebé mak tutela ba asuntu ida-ne'e, atu hahú hola inisiativa ba prosesu reabertura ba projetu lei ne'e tanba imi rasik mak na'in rasik. Tanba imi mak na'in rasik. Almamor hamutuk ho organizasaun artístiku hotu, husu ba Sua Exelénsia Señór Taur Matan Ruak, Primeiru-Ministru da RTL, atu tau orsamentu hodi ezije kriatividade no talentu artístiku sira-nian hodi bele lori reseita mai Timor-Leste liuhusi setór turizmu. Almamor hamutuk ho artístiku sira hotu hakarak ezije ba Sua Exelénsia Taur Matan Ruak, Primeiru-Ministru da RTL nian, atu kria eskola ida espesiál ba artístiku sira hodi atribui bolsa estudu. Almamor hamutuk ho organizasaun artístiku seluk hakarak husu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu kria fasilidade infraestrutura ida mai ami hanesan Sentru Nasionál Artístiku, nune'e bele halibur forsa potensiál kriativu hodi organiza di'ak liután iha futuru. Almamor hamutuk ho organizasaun artista sira hotu ninia ezisténsia iha ne'e mak la hetan resposta ruma, karik ami sei halo hola pozisaun ne'ebé forte hasoru ami-nia Estadu rasik. Tanba durante tinan barak ona mak ami serve nasaun ho difikuldade problema oioin ne'ebé mak la hetan atensaun ida konkreta mai husi Estadu RTL nian rasik. Dili, 7 de agosto 2020. Palavra de ordem. Ami-nia susesu mak orgullu Timor-Leste nian. Viva artístiku Timor-Leste! Viva! Viva! Viva Almamor! Viva! Viva Repúblika Demokrátika Timor-Leste! Viva! Ita mós sidadaun Timor. ita mós iha direitu iha Konstituisaun. Abaixo-assinadu, artista Timor-Leste tomak. Boa, doutór Estevão. Obrigadu. Iha Sista, ita hein katak iha lalais ona solusaun ba asuntu ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene katak múzikus no artístikus rai ida-ne'e nian kontribui tebes ba dezenvolvimentu nasaun ida nian. Liuhusi talentu ne'ebé mak sira iha, so hadomi no konsidera nafatin ita-nia artista sira. Ídola Tjilik Michel nia prezensa iha mundu múzika iha Timor-Leste fó kores ba mundu múzika. Ídola foun ida ne'ebé mai ho idade 11 ne'e ho nia genre múzika pop, koko atu influensia ki'ikoan oan sira ho títulu Iha Mehi Ida. Hai Sista Lovers sira hotu, ha'u-nia naran Moreña Kinabo Tina Nazarela Soares, ho naran bolu Michel Soares. Agora daudaun ha'u 11 anos, ha'u eskola iha SAIS, agora iha sexto ano, i ha'u-nia identidade timorense. Oke, kompletu kedas Sista Lovers sira hotu. Mas antes ami atu halo ami-nia conversation di'ak liután, di'ak liu ita bá asiste hamutuk lai ó-nia klip foun, ho nia títulu oinsá? Ho títulu Ha'u Iha Mehi Ida. Ita bá asiste hamutuk. Ha'u hakarak haree moris ne'e, konu home. Wainhira iha dada lia ho Lauren Pires, Michel hateten, hanesan feto ida no jerasaun foun ida, nia hakarak atu livre iha buat hotu hodi espresa talentu ne'ebé mak nia iha. Moris dame kolega para, sana tenek no la foki an. Ajuda maluk seluk, hato'o uma laran maus, laran di'ak no hadomi ema hotu. Oke, Sista Lovers sira, ohin asiste ona nia múzika, kapás tebes, ho nia kombinasaun ne'ebé mak kapás, iha tais, ne'e kala. Mas iha ne'ebá iha múzika ida-ne'e, nia halimar hamutuk mós labarik sira, nia uza tais, kapás tebes. No oinsá, múzika ida-ne'e ne'e, Michel mak hakerek ka? Oinsá, no mós nia títulu ne'e rasik halai liu ba saida? Bele konta istória, nia istória uitoan kona-ba múzika ida-ne'e? Ha'u-nia múzika Ha'u Iha Mehi Ida ne'e hakerek husi artista timoroan ida ho naran Marcia da Piedade. Múzika ne'e, ha'u mós hola parte iha lirik, iha tempu ne'ebá ha'u ho Ka Marcio ko'alia duni i ha'u dehan ba Ka Marcio hanesan ne'e, ha'u hakarak, ha'u iha mehi ida hodi dezenvolve rai Timor, hodi halo orgullu ha'u-nia inan-aman, hodi inspira ha'u-nia kolega sira, i husi ne'e, Kaugon hakerek duni ha'u-nia song Ha'u Iha Mehi Ida ne'e. I múzika ne'e ko'alia kona-ba dezenvolvimentu rai Timor nian, i ko'alia kona-ba ha'u nu'udar timoroan iha mehi. I depois ha'u hakarak inspira ha'u-nia kolega sira seluk hodi uza sira-nia talentu hodi dezenvolve rai Timor. I difikuldade saida mak durante ne'e Michel hasoru halo múzika ida-ne'e? Difikuldades mak ha'u la hetan barak, maibé iha durante shooting múzika ne'e han tempu barak, i múzika ne'e, atu kompletu duni múzika ne'e han tinan rua, tanba ha'u take vokál iha 2018, i halo music video iha 2020, i release duni iha 2020. Oh, wow. Ha'u-nia music video ne'e, the concept of my music video ne'e hodi, it's talking about education, inspiration, and rights of women. Iha FFTL ne'e, ha'u harii nia dezeñu ne'e mesak furak-furak de'it, i depois dezeñu ne'e pinta rasik husi timoroan, which, like, makes me proud. I depois iha ha'u-nia scene ida, there is where I'm walking by, feto bele la'o livre. I iha ne'ebá, ema hakerek feto labele la'o livre, but maibé iha feto ida ne'ebé mak nia pinta liu tiha la'o ne'e, i depois liafuan ne'e sai feto bele la'o livre. Tanba iha tempu uluk, iha ema ne'ebé mak dehan feto ne'e, sira labele sai, sira só iha uma de'it, they cannot go to school, they cannot go anywhere. No mós iha that action, sei kontinua iha tempu ida agora ne'e. I ha'u sente hanesan ne'e sala, tanba feto ne'e, sira la'ós la'o for the negative things, sira la'o hodi ba buka sira-nia moris, buka edukasaun, buka karreira, because some people say feto labele la'o iha kalan tanba ema book. But maibé tanba ida-ne'e ne'e la'ós feto nia masala, ne'e ema ida book nia masala. So, yeah. I feel like feto bele la'o livre is something so powerful. It's a quote that's very powerful for women's rights. Wow. Ya, no mós ida fali iha biblioteka, no mós iha Cristo Rei, bele esplika? Iha biblioteka ne'e, ha'u shoot ho ha'u-nia kolega, my close friends. I iha biblioteka ne'e, nia idea ne'e to talk about education, to talk about sharing your ideas with other people to, like, develop, like, not only in your school, maibé develop country. I iha Cristo Rei ne'e, tanba nia scenery gaya and the sunrise, for me, the sunrise is talking about how you should rise up with your own voice to develop your country. Wow, amazing. Thank you. Mas, Michelle, you amazing, I swear. I ha'u espera katak Michelle sai duni, sai la? Oi, Michelle nia mehi hakarak sai go international. Go international. Pasti, Michelle kuandu iha mehi ona, Michelle bele sai duni go international. Amen. Amen. Ya, dala barak iha pepatah hateten, ai-fuan kuandu monu sei la monu dook husi nia hun. Ida-ne'e duni mak akontese ba idola Tjilik ne'ebé mak hanesan mós estudante iha International School ida iha Dili ne'e. Hanesan estudante, Michelle halo nia estudu hanesan prioridade liu ou númeru 1, mezmu nune'e, nia sempre jere nia tempu ho di'ak ba treinu no show ninian. Oke. I ne'e kona-ba mehi ka lae, Michelle nia mehi loloos ne'e saida? Ha'u-nia mehi loloos iha karreira múzika nian ne'e, I want to go international. Wow, go international. Hanesan, oke, hanesan hakarak go international ka lae. Michelle nia favorite artist ne'e sé? I have lots of favorite singers, mas ida ne'ebé mak ha'u foti inspirasaun barak liu mak husi Agnes Mo, tanba nia uluk, nia seidauk go international, but she try her hardest and she push herself and, like, she give lots of effort and, like, long story short, she goes international. So, hakarak sai hanesan nia? Ha'u foti nia hanesan inspirasaun, inspirasaun ba, but I want to be Michelle. Yeah, still nafatin sai hanesan Michelle. Oke, iha Indonézia ne'ebá, Agnes Mo sai go international. Iha Timor espera katak iha futuru, Michelle mós bele go international. Amen, amen, amen. I ita hotu hatene katak idade hanesan Michelle, foin 11 anos, barak liu mak gasta nia tempu ba halimar. Ita hotu hatene katak labarik ki'ikoan sempre iha hakarak atu halimar, halimar estuda, ba eskola fila mai estuda, halimar. Ne'ebé Michelle lae, Michelle iha hanoin atu espresa sai Michelle nia talentu iha múzika. I ha'u rona mós Michelle la'ós de'it iha talentu ba múzika nian rasik, maibé Michelle mós halai liu ba modeling. Sin. Oinsá bele fahe tempu ba modeling, ba kanta nian, ba treinu nian, no mós ba eskola? Baibain, mãe mak ajuda ha'u hodi fahe ha'u-nia tempu ba ha'u-nia karreira nian, i no mós ha'u-nia eskola nian. I iha ne'ebá ha'u mós ajuda, i ha'u dehan ba ha'u-nia mãe katak everything has to go second after my school. Ne'ebé every time ha'u iha atividades ka iha programa ruma, ha'u tenke ser set far from my school. I have to set my school first. I nune'e ha'u-nia mãe mak baibain ajuda ha'u hodi fahe ha'u-nia tempu. Sai hanesan mós Michelle nia manager. Manager, yeah. Baibain Michelle ba kanta iha palku, ka sai hanesan modeling, mãe sempre tuir Michelle? Sin, mãe sempre tuir ha'u, mãe ne'e suporta ha'u 101%. My family, they support me, like, 101%, and, like, very grateful for that. Antes ne'e, Michelle cover múzika balun, no fó sai iha média sosiál? Sin, dala barak ha'u cover múzika, ha'u kuandu tuir kompetisaun, ha'u barak liu cover ema nia múzika, tanba iha tempu ne'ebá ha'u seidauk iha ha'u-nia múzika rasik, maibé agora ne'e ha'u esforsa ha'u-nia an atu hakerek ha'u-nia own music, hodi ha'u, I can, like, sing my own song. Yeah, that's better. Yeah. I durante, ai loos, durante Michelle ba halo competition, Michelle manán ka lae iha primeiru lugár ka segundu lugár, Michelle hetan prémiu ruma? Kompetisaun primeiru mak ha'u tuir ne'e iha modeling nian, iha ne'ebá ha'u seidauk hetan primeiru ou segundu lugar, i depois to'o iha tinan 2017, ha'u bá tuir kompetisaun múzika eskolár 2017, i graças a Deus ha'u hetan segundu lugar. Uau, parabéns, Michelle. Obrigada. I agora, Michelle nia atividade saida de'it? Agora daudaun ne'e ha'u, I'm working on my song. Agora daudaun ha'u working on her song. I ha'u agora iha atividades balun iha eskola, ami halo foundation day, iha kompetisaun sira balun. Oke. Rinalda Pires hanesan mãe no manager husi Michelle hateten, hanesan inan no manager nia prontu hamriik ba Michelle kualkér ora no kumpre saida de'it mak Michelle hakarak. Nia hateten, nia agradese tebes ba Maromak tanba Michelle hanesan grasa ne'ebé mak mai husi Maromak. Yap, sista lovers sira hotu, ohin ha'u dada liha hamutuk ona ho Michelle. Agora hanesan ohin iha sé, iha Michelle nia mãe. No mós sai hanesan Michelle nia manager. Oke, mãe, ohin Michelle, ha'u dada liha barak hamutuk ona ho Michelle. Michelle dehan katak mãe mak sai hanesan nia manager, no mós mãe mak fahe nia tempu ba eskola, no mós atu ba kanta nian, mãe mak fahe hotu. Oinsá mãe fahe nia tempu? Di'ak, obrigada. Wainhira Michelle hahú envolve iha múzika i no mós modeling, nia na'in rasik hatete mai ha'u katak, mãe, halo favór, haree mós ha'u-nia tempu eskola. Tanba ba ha'u eskola uluk, depois maka atividade sira seluk tuirmai. Entaun, tanba ida-ne'e maka ida-ne'e fasil ba ha'u atu maneja. Entaun atu simu servisu ruma ka atu entrevista ka atu ba show kanta ou fatin ruma, ha'u simu ida ne'ebé maka labele monu iha nia oras eskola ninian. Nia sempre simu depois de nia eskola ou loron sábadu, domingu. Agora mai fali ha'u, ha'u mós servisu, sai tuku 5, tama tuku 8, sai tuku 5 loraik. Entaun, husi sesta to'o segunda. Entaun nia mós hanesan eskola hotu ka lae. Entaun ami rua sempre foti sábadu, domingu, ida-ne'e mak aman liu ona. Tanba ladún iha atividade servisu ninian. Sin, loos. Ne'e kona-ba tempu ha'u-nian i no mós kona-ba Michelle ninian. Agora, kuandu iha tempu balu ne'ebé ke pepet, tenke ser hanesan eskola, hanesan hodi bele reprezenta Timor-Leste ba Jakarta, ne'e ha'u tenke tuir. Nu'udar inan, tanba nia idade ki'ik. Sin, ha'u tenke tuir, loos. Entaun ha'u tenke husu lisensa. Lisensa. Husu lisensa semana ida nia laran para hodi bá akompaña nia. Ne'ebé atividade rua ne'e la'o di'ak hotu tanba balansu iha. I Michelle nian mãe mak sai nia manager. Tanba saida Michelle hili loos mãe mak sai hanesan manager? Tanba sá la'ós ba nia kolega ruma ka nia biin ruma sai nia manager, maibé hili loos nia mãe, nia inan mak sai nia manager? Di'ak, primeiru tanba ami rua ne'e close, hanesan inan ho oan sempre besik malu. Ami rua close. Depois la'ós inan, nu'udar inan ho oan de'it lae, ami rua mós best friend, hanesan kolega. Entaun wainhira buat ne'ebé nia sente curhat nyaman ho ha'u, entaun ha'u tenke nyaman mós ho nia. Entaun nia sente dehan nyaman ona, wainhira nia hakarak atu manager, nia sente hanesan ha'u mak ema ne'ebé mak bele komprende nia hakarak. Tanba nia ema ne'ebé kritika tebes. Hanesan ninia outfit, hanesan ohin loron nia mai sista. Nia hakarak hatais saida. Nia mak dehan ona, mami ha'u hakarak, nia hatete ona ha'u, mami ha'u hakarak hatais hanesan ne'e, ho kór ida-ne'e. Entaun ha'u mak tenke ser buka ida-ne'e. Ne'ebé nia hanoin katak ha'u ema ne'ebé pas hodi bele halo tuir saida mak nia hakarak. Ne'e nia na'in rasik hili, nia dehan katak mami ha'u hakarak, sin. Entaun ha'u koko para atu. Jiwa modeling iha duni, nia jiwa Sin, loos. Modeling, nia cara berpakaian, loos. Ne'e husi nia iha kedas ona. Sin. Depois nia mós, hanesan ohin ha'u dehan kritika ka lae, dala ruma nia hanesan bá fatin ruma mak dala ruma ema ko'alia ladún tama nia laran, entaun nia sente la nyaman ona. Entaun atu evita ne'e di'ak liu ho ha'u, tanba ha'u hatene oinsá atu tama. Maske ha'u mós kritik nia, maibé dengan prosesu linguajen ne'ebé ka nia bele simu, tanba dala ruma ema seluk labele uza linguajen ne'ebé hanesan nia hakarak. Entaun tanba ne'e mak nia nyaman ho ha'u, be nia hili ha'u sai nia manager duni. Bele deskreve liafuan uitoan kona-ba Michelle. Saida sentimentu, saida mak mãe bele hakarak hato'o ba Michelle? Well, di'ak, ha'u Nu'udar inan, ha'u sente orgullu, orgullu ne'ebé ke ha'u dala ruma liafuan de'it mós labele ko'alia, sentimentu mak sente liu. Orgullu tebes ho Michelle. Dala ruma ha'u hanoin Michelle la'ós ema ne'ebé mak matenek liu ona ho ema seluk, ou iha nia mak liu tiha nia kolega sira seluk. Lae, maibé ho ninia karakter ne'ebé iha, ninia talentu ne'ebé iha, ha'u sente ha'u mak inan ne'ebé sorte liu ona iha mundu ne'e. Sin. Yes, yes. Michelle iha mós kantora favorita internasionál sira hanesan Agnez Mo no Kendall Jenner, ne'ebé sai inspirasaun boot no influénsia ba nia style. Husi favoritu ne'e inspira Michelle hakarak atu go internasionál. Aleinde ne'e, nia mós orgullu tebes tanba nia múzika ne'ebé nia hamosu hetan apresiasaun di'ak mós husi artista internasionál sira, liuliu kantór lendáriu hanesan Obi Mesak no seluk tan. Halo, selamat siang, shalom. Ini dengan Om Obi Mesak mau mengucapkan selamat buat Michelle untuk album perdananya. Sukses selalu dan jangan pernah putus harap. Semangat terus untuk meraih masa depan yang lebih pasti. Salam buat saudara semua di Timor Leste. Obrigado barak. God bless us. Halo, loron di'ak ba maluk sira hotu iha Timor. Hakarak fó-hatene ba ita-boot sira hotu katak vídeo ida-ne'e atu fó apoiu tomak másimu ba ha'u-nia alin Michelle. Ida ne'ebé mak sei release nia múzika solo primeiru, Ha'u Iha Mehi Ida. Ida ne'ebé mak ha'u hakerek iha tinan kotuk, maibé sei release agora. Haksolok tebes bele prodús múzika ida-ne'e, no mós bele hetan inspirasaun barak husi joven timoroan ida ne'ebé mak ho talentu ne'ebé ke boot tebes, no mós ho lian ne'ebé ho kualidade ne'ebé ke di'ak. I hein katak husi etapa ida-ne'e bele sai fali, kria fali dalan ne'ebé luan no naroman liután ba nia iha nia futuru no nia karreira iha múzika. Michelle husu ba jerasaun foun hotu, tantu feto no mane, improve ita-boot sira-nia talentu, kualkér talentu ne'ebé iha. Tantu hananu, pinta, modeling, acting, ou saida de'it mak ita-boot sira hakarak, wainhira sei fó impaktu pozitivu ba imi-nia an, no hanesan kontribuisaun di'ak ba rai ida-ne'e. Kontinua esplora, no lalika taka an, futuru iha imi-nia liman. Ba ha'u-nia maluk labarik ki'ikoan sira, ha'u haree ha'u-nia kolega sira barak ne'ebé mak iha talentu, i ha'u sente hanesan kuandu Maromak fó ona grasa ba ita hodi iha talentu, ita tenke ser show to the world, because kuandu ita keep ba ita-nia an, it's like useless. So if you have talent, even though it's not singing, it can be martial arts, dancing, whatever you want. I think you should show it to the world and showcase it to represent your country, because you don't know, your talent might prevail and might attract people, and you will develop your country. Wow, that's good. Ha'u-nia mensajen ikus mak, always chase your dreams, no matter what. You have to push yourself, give lots of effort to it to make it come true, because you're gonna use that to develop your country all the time. And thank you to, like, mom and dad and family, and also thank you to Kak Ogan for the song and being one of the directors of my music video. Thank you to all the PL kids, my cousins, all the PL ladies, to be part of my music video, and thank you to On Shoot for shooting my music video. And I hope that this music video can inspire all of us. Oke, siswa love sira hotu, ida-ne'e mak dada badak hamutuk ho Michelle Bonita. Hamutuk nafatin ho ha'u iha programa Sista, istória kona-ba artista. Promove ita-nia artista. Ha'u-nia mehi la difisil, maibé mehi murak no furak. Halo inan-aman orgullu, no komunidade kontente. Ha'u hakarak kontribui ba moris no ba nasaun Timor, liuhusi talentu ne'ebé ha'u iha. Ó mós jerasaun foun, ó mós foin-sa'e Timor. Saida mak ó-nia mehi? Sosista ikus liu keta haluha fase liman beibeik ho sabaun, mantein distánsia sosiál, prevene imi-nia an iha fatin rame, uza máskara, no nafatin iha konsiénsia atu kumpre regras ne'ebé mak iha, hodi luta hasoru COVID ka coronavirus. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Fase liman ho sabaun. Fase liman ho sabaun. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Mai ita fase liman. Yes, sista lover sira hotu, ha'u hanoin informasaun kona-ba Michelle nian ne'e. Kapás tebes, kapás la halimar. Oh, wow, Michelle. Nia oin cute, cute loos. Mas Laura, kuidadu. Ariana Grande, mas Ariana Grande. Entaun, Ariana Grande kecil. Kecil, Ariana Grande kecil. Oh, ne'e mós nia ko'alia, nia hakarak, nia mehi ne'e hakarak go international. Go international. Michelle, ha'u husu karik go international, lori ami-nia Lauren bá ne'e ka? Ya, ami sai nia asisten. No, halo ka asisten. Hakarak promove nia, promove nia. Promove nia. Mas kuidadu. Promove nia. Mas kuidadu, nia inglés mós kapás mane, Lauren. Ha'u dehan, ita inglés la hatene ta. Susar ne'e kedas. Susar ne'e kedas. Di'ak, sista lover sira hotu, la sente katak durante minutu balu nia laran, ami na'in-rua konsege hamutuk ho ita-boot sira hotu, no fahe informasaun ne'ebé maka konstrutivu, no pozitivu ba ita-boot sira hotu, no bele sai inspirasaun ba ita-boot sira hotu, loos ka lae, Lauren? Loos. Iya. Ohin ita haree Michelle nia, nia ko'alia kapás tebes, nia hanesan motiva feto maluk timoroan sira. I iha ne'ebá mós nia ko'alia kona-ba, nia music video ne'ebé mak nia ko'alia kona-ba halai liu ba feto sira. Oke, i uluk nia dehan, uluk ne'e, uluk liubá ne'e dehan feto sira iha uma laran de'it, la halo buat ida, loos, no mós múzika ida-ne'e nia hakarak oferese ba timoroan tomak katak feto sira ne'e free. Nia halo sira free, yang penting hatene an nafatin, husik ki'ik-oan nia aprende. Iya. Jadi nia matenek, barak nia matenek tebes. I no mós nia dehan nia inan, nia mai ho konsege dada lia? Dada lia hamutuk ho nia mai, nia mai dehan karik? Nia mai dehan. Nia mai dehan hanesan ne'e, nia mai dehan hanesan ne'e. Nia la gasta tempu ba halimar. Maibé nia ba estuda, nia gasta tempu ba estuda, no mós nia treinu ba nia talentu ne'ebé mak iha, dancing, singer. Wow. Wow, modeling. Ko'alia mak la di'ak. Wow. Ne'ebé fiar katak alin ki'ik-oan sira ne'ebé maka daudaun ne'e karik iha hela Michelle nia fatin, bele hanesan foti inspirasaun ne'ebé maka husi Michelle atu nune'e bele aplika ita-boot sira-nia moris to'ok. No husu mós ba joven sira ne'ebé maka durante ne'e karik taka an hela husi média, favór, promove ita-boot sira-nia an, hatudu ita-boot sira-nia an ba média, liuliu programa Sista. Come on, ami prontu iha ba imi iha 24 horas. Imi, yes. Ita-boot sira hakarak hatudu ita-boot sira-nia talentu, bolu ami. Ya. Oke, ami sei bá, ami sei liput imi, tau iha Sista, no halo booming kedan, halo booming, you know. Ya, tanba ne'e, sista lover sira hotu, ohin ami konsege lori ita-boot sira ba hatene kona-ba informasaun husi banda Natureza ninian. Tanba ne'e ha'u hanoin ida-ne'e mak sai hanesan ninin no rohan hodi hasoru malu ho ita-boot sira hotu. Ma no liuhusi biban ida-ne'e, ami hakarak informa ba ita-boot sira hotu, sista lover sira hotu, nafatin mantein sosiál, ya, distánsia sosiál. Iya, tanba daudaun ne'e, ita, hanesan ita hotu hatene katak iha ona kazu pozitivu ida. Tanba ne'e nafatin, ita espera katak sei la barak liután, loos ka lae? Ya, ne'ebé. Espera katak bele kura lalais. Iya. Fase liman nafatin, uza máskara. Iya, atu nune'e labele hetan moras ida-ne'e afeta fali ba ema seluk. Ba fali ema seluk, no ba ita boot sira-nia família. Iya. Nafatin ita rua nafatin distánsia. Hanesan daudaun ami na'in-rua agora social distance, ami na'in-rua la presiza uza máskara ida. Hi, darling. Hello, darling. Iya, tanba ne'e evita mós ita boot sira-nia abitasaun iha fatin rame, loos ka lae? Iya, tanba agora hanesan iha Dili laran, lagi fun ho ida be. Dizzy, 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 konsertu, konsertu. Kuidadu. Bele, maibé tenke ser uza máskara. Máskara nafatin. Iya, oke. Depois ya, distánsia sosiál. Loos kedan. Iya, tanba ne'e, nafatin ema hakarak atu hato'o mós ba iha Manalita Gallery. Obrigadu barak nafatin ba iha wardrobe ne'ebé mak iha. Espera katak ba oin nafatin kolabora nafatin ho programa Sista. Iya. Tanba ne'e ami mós hakarak nafatin, nafatin no nafatin fó inspirasaun ba joven sira. Joven sira karik daudaun ne'e hanesan buat ida taka an hela karik, lalika subar ita-boot sira talentu ne'ebé mak iha, feto ka mane, hatudu ita-boot sira, show your talent, yes. Yeah. Mai ita halo barullu Timor ho ita-nia talentu, ita-nia kreatividade. Loos, Lauren. Tanba hanesan ita agora haree, iya, situasaun mak rili Timor-Leste, joven barak maka hakarak atu inklina an liu iha problema sira. Loos ka lae? Tuda malu. Yep, tanba ne'e, ba joven, maluk joven sira ne'ebé mak iha liur, ne'ebé mak iha talentu, favór espresa sai nafatin ita-boot sira-nia talentu, rai hela violénsia, ya, rai hela violénsia, promove ita-boot sira, promove ita-boot sira-nia talentu. Loos kedan, ne'e mós faz parte ida ba dezenvolvimentu nasaun. Loos kedan, ya. Tanba ne'e, sista lovers sira hotu, keta haluha nafatin asiste ami-nia programa ida-ne'e, ne'ebé mak sempre fó sai iha loron domingu, oras tuku 6. Lorokraik. Tanba ne'e, troka tiha ona. Troka tiha ona. Tuku 6 lorokraik. Tanba ne'e keta haluha ita-boot sira loron ida domingu, fim de semana ne'e, uza hodi bele asiste programa Sista ne'e. Sista. No mós ba sista lovers sira keta, ba sista lovers sira mak hakarak hato'o ita-boot sira-nia sujestaun ka krítikus, bele manda mai iha númeru telemóvel ne'ebé mak ne'e. No ida tan, Lauren, ba sista lovers sira hotu keta haluha like, comment, and subscribe iha YouTube channel. Tanba agora ami-nia programa Sista iha ona, konsege iha ona iha YouTube. Ya, tanba ne'e, ba sira ne'ebé labele atu asiste iha kanál televizaun GMN nian, bele asiste iha YouTube. Ya, mas keta haluha share halo barak-barak, no subscribe halo barak-barak. Like halo barak-barak. Para booming kedan, loos ka lae? Booming kedan. Ya, tanba ne'e ikus liu husi ami na'in-rua, obrigadu barak, ita sei hasoru malu fali iha fatin semana oin, ho programa la hanesan, no ema mós la hanesan. Adeus, bye.